Yo TV, Canal 48, hunto cu bo. Tur djaluna pa djabierna, habri bo dia cu Tempo pa Dios, cuminsando for di seis or di mainta y pa seis or y mei e programa mas gusta den tur mainta na television, Mainta, presenta pa Carlton Jansen. Dies or Yo TV, Canal 48, hunto cu bo. Tanten ku tin bida, tin rosea. Tanten ku tin fe, tin speransa. Ban kompartí! Tur dia mi ta lanta i kai na rudia i gradisí Señor pa tur lokual mi tin. Na mi alrededor mi ta mira bunitesa i mi sa mas mi no por pidi p'e. Pero mi sa tin hende ku tin menos ku mi i mi sigur di ki ke dia lo trese. Bon tardi señor Jacobs, bon bini. Adelante. Bon tardi Sandra, bon tardi mionan di prensa, bon tardi televidentenan. Sebe tardi nos a keda, nos a hay un audiencia cerca señora formador, señora Primer Minister Wever Croes. Nos ta agradeci pa e oportunidad cu nos a ricibi pa di parti di organo ehecutivo di AZV y Banco di Seguro Social nos presenta e puntonan cu nos ta kere cu ta necesario pa por pa haya un atencion den e proceso di formacion y den e proximo periodo di gobernacion. Nos ta duna un indicacion di e dos desaroyonan grandi cu ta impacta e gastonan den sistema di siguridad social, cu ta enbehecimento y malesanan cronico, y nos ta duna un indicacion di kico por spera pa e dos seguronan mas importante den nos sistema di siguridad social, cu ta bo fondo di pensioen di behes y tambe bo fondo di gastonan, Fondo General di Gastonan di Malesa. A mustra cu manera situacion ta si no bin cambio, e fondo di AOV su reservanan lo ta bay ta agotando den añanan 28, 29 si no tin cambio y AZV ta si no bin ningun cambio tambe e segun e base scenario di rapport di PwC pa añanan 30, 35 nos ta surpasando 700 cu 800 miyon florin na gastonan medico. E pregunta ta si e si e e desaroyonan aki ta desaroyonan ku nos ta bai ta deseá. Nos a mustra kiko e impakto ta riba e preshon di gastunan kolektivo den GDP. Bo ta mira ku e por ehempel di AZV ta pasa di 7.6% na 2019 yega te na un 12.3% di GDP na 2035. Impulsando e gastonan ku e e e preshon kolektivo di gastonan e preshon di gastonan kolektivo di 40% pa 45%. Pregunta ta si instansianan internashonal ku ta esnan ku ta evaluá regularmente bo loke nan ta yama kredietwaardigheid ta bai ta aseptá ku e tipo di desaroyonan akinan i si e nos tambe ta haya esaki desaroyonan ku nos ta aseptá pa nos komunidat. Nos a presentá diferente rekomendashon na na gobièrnu. Un di e rekomendashonnan ta ku nos ta kere ta nesesario pa riba término kòrtiku duna un klaridat na komunidat kiko ta para ku e penshun di aov, si ta bin kambio den e e edat pa tin sufisiente tempu pa e asegurado por antisipá riba e kambionan aki i prepará su mes. Nos a mustra tambe ku nos mes a hasi algun kálkulonan i nos nos ta kere ku tin espasio den e seguro di biudes i orfandat ku nos por krea surplusnan ku por yuda e fondo di penshun di behes na final di dia. Pero e klaridat ei ta sumamente importante. Tambe nos a pidi hasi e petishon na señor Reformador pa pa trese na e próksimo gobièrnu e nos nos petishon pa enkargá SVB ku supervishon ariba e kumplimentu di penshun general. Nos a konstatá den pandemia kon hopi donadó di trabou no ta kumpli ku nan obligashon pa ku e penshun di e trahadó i penshun di e trahadó penshun e penshun general di e trahadó ta sumamente esensial den futuro pa ku e entrada di e penshonado. Di parti di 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 AZV nos ta nos ta rekomendá pa riba término kòrtiku sigui den e kuadro di e landspakket ku e five wave model. ku AZV a formulá huntu ku Ministerio di Salú Públiko i pasobra semper ta kere algun adaptashon aki aya pa nos por yega na e kondishonnan ku a keda poni pa Aruba, entre otro 60 miyon den sektor di kuido. Pero pa término medio i largo nos ta kere ku mester bin kambionan struktural na tres nivel. Nos ta rekomendá primeramente pa fortifiká e e ròl di e ministernan di Salú Públiko i di Finansas den e proseso di presupuesto. Nos ta rekomendá pa introdusí un asina yamá kuadro di gastu multianual, den kual e ora bo por trese bo por trese klaridat a término medio, bo ta trese stabilidat tambe i trankilidat i e ta un medio pa bo kontené bo gasto, e kresementu di bo gasto a término medio. Dus un un kuadro asina di un kuatro pa sinku aña nos ta kere sigur lo ta duna un kontribushon pa nos por kontrolá mas e kresementu di gastonan den e sektor di kuido. Den e siguiente nivel nos ta kere ta ta nesesario pa trese un klaridat den e instansia ku ta enkargá pa ku e strukturashon i duna direkshon na e sektor di kuido. Na momento akinan AZV ta hunga e ròl aki, pero no tin un klaridat i AZV no ta dotá ku e instrumentonan legal pa hasi esaki tambe. Apesar ku e lei di AZV ta duna sierto espasio, pero nos ta kere ku mester bin un klaridat pasobra tin tin nesesidat den esaki. Banda di esei nos ta kere tambe ta nesesario pa nos formulá un vishon pa e término medio i largo di kon nos ta bai strukturá nos sektor di kuido médiko. Ki servisionan nos ta bai ta ofresé òf nò. Pero esaki saliendo for di e proyekshon ku nos tin ku kiko nos demanda di kuido ta bai ta. No e ambishon for di e sektor, pero e nesesidat di komunidat. Awor aki nan por biaha, si bo lesa e rapòrt di e Komishon di Kuido, hopi ambishon di e sektor di kuido, pero e pregunta ta si esei ta den liña ku e demanda di di nesesidat di demanda di kuido ku e poblashon ta bai tin den den futuro. Pues e vishon ei ta bira sumamente importante pa nos. Mas aleu nos ta kere tin algun punto ku ta nesesario pa nos haya un sosten polítiko i un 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 uitspraak polítiko, dus un ekspreshon polítiko kiko ta e para ku esakinan. Nos ta kere polítika mester por duna un indikashon kiko ta intenshon ku e fushon entre IMSAN i HOH, e forma vrijblijvend, mi repara bo na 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 papiamento, pero e forma habrí boluntario di koperashon entre IMSAN ku HOH, mi ta kere sigur no ta na benefisio di e pais. Nos tin eskases di medionan pa invertí den salú di nos hendenan, nos mester garantisá e asegurado ku ta paga su prima tambe ku su prima ta wòrdu efikasmente i efisientemente usá. I e pregunta ta si e si e na e momentonan aki na e forma ku IMSAM i HOH ta funshoná huntu ban di otro ta e mihó modelo pa garantisá e efikasia aki pa nos pais. Tambe nos ta kere ku polítika lo mester por duna un indikashon kiko si nos ta bai kontinuá ku e forma di di finansiá e sektor ku lump sum. Mi ta konsiderá lump sum un for un método no transparente, un método ku no ta ku no ta promové efisiensia. Sigur den tempu ku nos ta pidi asegurado hasi sakrifisio, nos mester garantis'é ku su prima ta bai wòrdu usá efikasmente na su benefisio. E sistema di finansiá mediante lump sum no ta e no aki no ta konvensé mi ku ta e forma pa finansiá ku ta kontribuí na e e efikasia ku nos ta aspirá. I mi ta kere tambe lo mester bin un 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 ekspreshon polítiko ariba limitashon di e kontraktonan pa ku proveedornan di ku ta proveé remedi i servisionan di laboratorio. Esaki tambe den e kuadro di e landspakket, e akuerdonan di e landspakket, pero mester bin un sigur un fecha ku nos bisa penal tal fecha nos ta bai ta limitá esaki i kon nos ta bai hasi esaki. Sosten polítiko pa ku e reformanan den e sektor di kuido ta indispensabel. Manera bisa wor einan, nos ta pidi e asegurado sakrifiká i lo ta bon pa e asegurado sinti tambe ku polítika ta tene kuenta ku su interes i ta perkurá pa tuma e pasonan pa perkurá ku su kontribushon na e seguro ta keda usá efikasmente. Na final, nos a hasi dos petishon. Primeramente nos a pidi pa e dos instancianan participa den e gruponan cu ta traha ariba e reforma fiscal. No pasobra nos ta experto fiscal, pero e locual ta sucede den e gruponan ey tin impacto ariba e futuro di e seguronan, pues nos a pidi nos participacion den dje. Y mas importante, na final di dia nos ta kere seguridad social di e gastonan di e sector colectivo, un tercera parte ta den AZV cu SVB. Enton nos ta kere ta necesario a yega tempo awo pa den e ministerio cu ta cu ta responsabel pa e dos institucionnan aki pa a aparece e nomber Seguridad Social, Ministerio di tal tal y tal y di Seguridad Social. Te aki mi por duna un resumen di locual nos a presenta na señora formador pa loke ta trata AZV y SVB. Danki señor Edwin Jacobs pa comparti cu e pueblo di Aruba pa locual ta trata informacionnan cu a wordo ofreci den e reunion hunto cu formador. Nos ta pasa pa preguntanan di miembronan di prensa den sala. Adelante señor Hubert Thiel di Diario cu e pregunta pa director di SVB y AZV. Aki pa duna nos e oportunidat di por hasi pregunta. I un di e un di e preguntanan ku sigur sigur nos ta yando ya kaba via WhatsApp ta, na ki edat bo sta papiando di bai purba di yega den di penshon? Si ya ku bia basa a menshoná e 65 aña, tabatin hopi hende ku a lanta riba kla pa protestá. Esaki ta indiká ku bo ke bai mas leu kuné, mas edat òf ta bah'é òf ta kiko ta eta? E situashon di e fondo ta ku si nos logra rekuperá na aña 2023 e nivel ekonómiko di 2019, nos ta bai ta logra krea reserva, pero ya na aña 2029 no tin sufisiente reserva mas pa paga. Loke significa e ora ku e fondo tin ku hasi un apelashon ariba gobièrnu pa haya entrada pa paga e penshon. Den e e petishonnan, den e e akuerdo ku tin ku Hulanda pa loke ta trata e sosten di likides, a hasi e menshon ku lo bai evaluá e edat, oumento di edat na 66 aña. Anto nos ta kere ku ta nesesario pa bin un klaridat pa komunidat rápidamente ariba e parti aki. I i evaluá tambe si tin e otro espasio pa otro adaptashonnan pa yega na esei. Pero mi tin ku bisa si mirando e e e e lokual kaba nos tin na na e preshon di gastunan kolektivo ariba e ekonomia, kualkier otro adaptashon ku ta enserá ku e e asegurado tin ku bai paga mas por kontra ku konta ku resistensia tambe. Ta momentonan difísil, ta desishonnan ku no ta fásil, pero ta importante pa tin un klaridat na komunidat pa asina es pa asina por kuminsá prepará pa esakinan tambe. Entonces e ora e ora ku otro palabra ta ku esnan òf esun ku ta dirigí henter e asunto di e penshonadonan ki no ta bezig ta koordinando e asunto ki bon pasobra ku e plaka ta bai kaba. No, no, ta e ta asunto di koordinashon, e ta simple e ta simplemente ku un na e momento promé ku pandemia e edat tabata subi mitá aña, tabata drenta mas plaka ku bo tin gasto. Na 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 aña 2019 ta un tremendamente aña pa e penshon, riba 30 miyon florin di surplus. E plaka eso pone den un spaarpot. Na 2024 e ta yega 65 65 aña. E momento ei ta bay cuminsa drenta 1500 hende pa cobra pensioen y lo a lo fayece na un averahe di 700. Dus 800 hende ta bin acerca cada aña, ta pone cu e desde di 2024, 2025 padilanti bo gastonan ta bay ta mas hopi cu bo entradanan, bo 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 ta e falta. Anto e momento ei bo ta bay saca di bo spaarpot. Pero si tur bia bo keda saca di bo spaarpot, te un dia bo spaarpot ta bira bashé. Anto esei ta premirá awor aki nan dor di e pandemia. Promé ku e pandemia e tabata pro proyektá pa 2035, dus nos a tin tempu pa manehá. Pero e pandemia a kome e reserva ku nos tabata tin te ku 2019. Pues mi no por bisa ku ta e maneho, pero e realidat ta ku e pandemia a kome e plaka, e realidat ta ora ku e spaarpot ku bo tin ta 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 poko. Sí, pero atrobe nos ta boe bin na e punto y sorry cu mi ta boe reacciona riba dje. Prome cu pandemia, mientras dje awor aki pensioen fonds ta existi, semper a traha un plan con ta bay pone e placa verdubbel. te hasta bira tres biaha mas grandi, a inverti den diferente negoshi, aspecto, pa e por a engrandece. Sin embargo, awor aki de repente ta bin algo derbij cu ta un zogenaamde pandemia, anto placa ta gaba. Anto e ora bo ta bisa esnan cu a purba di negosha e sistema aki pa el a traha bon, pa tin un siguransa pa hende grandi ni ricibi nan placa, no a traha e bon. Mester ta di un fayo hopi grandi nan cu awor aki de repente den un tempo asina cortico bo ta core e risico cu ah mi fondo mi spapò ta gao. No, mi no por bisa cu ta. Cambio na 2011 aumenta entrada, a bin cambio na 2015 cu a aumenta prima trobe y e ora tambe a dicidi cu ta cuminsa aumenta e edad. Pero ya na 2013 caba e fondo tabata falta masha poco pa el a agota completamente. Entonces e fondo no ta bin cu hopi placa. Entonces na 2015, 2016 ora cu e e e pensioen e edad ta bira mitad aña ta subi tur aña tabata drenta shete shen ocho shen hende ta fayece seis shen e ta crece cu dos shen anto esey ta ta duna espacio cu bo por a sigui spaar spaar y si e intencion tabata cu bo ta bay yega un shen miyon nos no a yega shen miyon nunca ora bo tin shen miyon shen cincuenta miyon bo por inverti esey ta trece mas placa aden pero nos no haya chance di yega eynan ainda. Anto esei ta pone ku e fondo ta manera ke ta awe. I esaki tin ful un historia, no? Awe tin ful su historia ku ta kuminsá na añanan 2002, kaminda ku a sinta ku ku gobièrnunan a sinta ku gremionan, pero no por a yega na akuerdo e tempu ei, i awe nos ta sinta leu. Semper na òrdu. Danki señor Jacobs pa e kontestanan. Nos ta kontinuá ku nos siguiente miembro di prensa den sala. Adelante señor Hilario Donker di Hits 100 FM ku e siguiente preguntanan pa señor Jacobs. Señor Jacobs, bon tardi. Bon tardi, señor Donker. Ba ba menshoná e kòrtamentu di gastunan di sinku mion pa pa luna, sesenta mion pa aña. Pues bo por konkluí ku no por e no ta diskutibel mas pa Wak si por mira of pa mira si por baha e 60 mion pa aña pa un suma mas abou. Den nos kontaktonan ku CFT nos ta papiando riba esaki, pero te ainda e kontesta ta ya, tin un desishon di di Konseho di Minister di Reino i ku mester atendé. Mi sa tambe ku tantu Minister President komo Minister di Salú Públiko tambe konstantemente ta den kombersashon ainda, pero ariba mesa ta esei. Bo tin of bo ta disi padilanti bo ku pa loke ta e demanda pa kuido médiko bo no tin bista riba esei ainda, pero si tene na kuenta ku e embeyesimentu bo tin un bista no tin un bista kuantu hende lo forma parti di e grupo di embeyesimentu anto a base esei bo kalkulá kiko e demanda lo por ta? Wak, awor ki nan tin un kalkulo, manera presentá awor na e de gastunan ku ta sali for di e e e e e e e punto ei di envejecimiento etcetera, pero e ta esei ta un kalkulo ku ta sali for un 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 metodo aktuarial ku ta hopi global. Pero pa pa loke ta trata strukturashon di bo di bo kuido ta nesesario bo bai proyektá kuanto tipo di Ora bisa bo tin cu bo bo cinco malesanan mas mas comun. Nos coge por ehempel un dialisa. Mi ta aki nan nos tin mi 230 pashent asegurado ta bay dialisa. E aña aki nan nos mester a haci apelacion na IMSAM pa habri un warda mas pa nos por si nos nos mester a manda seis asegurado pafo di Aruba bay bay sigui esaki. E proyekshonnan kòrtiku òf rápido ku nos a hasi awor ta mustra ku e 230 ei ta bai direkshon di 350 den na 2030. Ta nifiká bo kapasidat pa dialisa ta mester bai wòrdu oumentá. Dus ora bo ta bai haya esei komo un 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 parti di bo di bo di bo kuido ku bo tin ku bai strukturá pa bo yega na e demanda. Kiko nos ta bai hasi ku e e e kuido di di promé liña, ku ta e kuidonan di dòkter di kas? Tin un proposishon di Hava riba dje ku ta ku ta likely un ku nos por sigui, pasobra e ta fortifikashon di e liña ei. Asina bo tin ku bai identifiká e diferente tipo di malesanan ku bo ta ku ku ta bai predominá den añanan final di añanan binti i 30. Anto a base di esei bo ta bisa bo ta bai strukturá bo kuido. Pa awor akinan loke nos tin ku hasi ta nos tin ku drai den den loke tin pa drai ku e 60 miyon òf no no 60 miyon strukturá pa despues bo por bai kontrolá mas mihó. Ta bisa ku lo tin medidanan ku ta toka e tereno di kuido médiko. Anto un di e puntonan ku ta respaldando frekuentemente ta e Men ta bisa na na hulandes eigen bijdrage e e pago propio di pa cualkier servicio cu AZV ta brinda. Esaki ta fiho of esaki ta algo cu tin discusion ainda riba dje? Bon, e ta parti di e modelo di cinco ola cu AZV a propone aña pasa. E ta den discusion ainda. E probabilidad ke ta bay bin ta grandi, pero nos ta kere, p'esei tambe nos ta recomenda, nos ta recomenda, nos ta haci e recomendacion ey na señora formador, cu ta importante pa ora nos ta pidi e otro banda sacrifica, nos tin cu pidi e sector di cuido tambe mustra cu e ta bay traha pa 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 reduci gasto na unda e por reduci gasto y no solamente bo ta hinca tur e peso un caminda. Entonces bo tin cu duna e asegurado tambe e e e e siguransa cu mi ta sacrifica aki pero e banda tambe ta haci su maximo esfuerzo pa sacrifica tambe pa nos tur dos hunto carga e peso aki. Y bo wak e rapport di sector cuido nan no ke carga peso. Tur cos ta bay pa e asegurado. Esey no ta fair. Pero e pregunta ta surgi si si e asegurado lo por carga e eigen bijdrage specialmente den e momento aki cu cu hendenan ta tin menos entrada. Gobierno a pidi nos traha riba un plan di socialisacion y nos ta bezig cu esey tambe pa asina gara pa asina esnan cu ta usa haci hopi uso di e servicionan Caminda tin e eigen bijdrage, e contribucion propio akinan, e impacto ta menos. Nos ta trahando riba un forma pa socialisa esaki. Oké, danki. Semper na orde, ruman. Danki señor Edwin Jacobs cu ta director di SVB y AZV pa tur e informacionnan comparti pa cu e pueblo di Aruba den cuadro di e formacion di Gabinete Wever-Croes dos cu a comparti cu nos con e reunion cu formador a bay e dia di awe. Masha masha danki pa tur informacion. I nos ta gradisí pa e informashonnan kompartí. Ario TV, Canal 48, hunto cu bo.